siya ni Berlina Fiesta nga sa kami nag-asawa, kami nag-asawa ay di Barangay Jordan, Puro Concepcion. Kaya kami di Mangiwanwan iti bukod ni nga barangay. Siya may saak na diktor, kaya may sa nga komitetor. Kat agdaan kami iti dua nga anak. Kati imbunga di ika pa nagdesisyon, bayad din ka pa nagdesisyon, dito ini nga nasurusuro, iti panagamiris, nasubay sa iti kananakon ni, ken nasurusuro ni pa iti panagtog nga kadag iti pag-iskwilan, nasurusuro ni iti nagtimag. Ken dagiti dati nga nakaiwamang ni nga no pabayatan ti eleksyon, dagitoy nga aramid ket nasursuro ni nga tinalikudan dagitoy nga panagilako ti butos. Ken tinalikudan ni bayan iti dati organisasyon ti RIC ilog. Dagiti organisasyon nga tinalikudan ni. Ket ti may sapay nga bunga mi ket nasursuro mi tinapaling makilangen kadi di padang ni atao. Ken dati panakilangen mi ti nasayaat ken umno nga panakilangen kadi iti dua nga anak mi. Siakmet ni Tony Fiesta, agdait iti Jordan sina iti Lubusor, at kami iti dua nga anak nga dua babae kini paket. At tila imbunga ti tingkang panakipaspaset iti misyon, at kung una-una iti iso ti nasimpami nga nasyaat ti pamilyami, ket naagdag kami iti nasimple nga panagbiag, ken agdag ginawa na. Ket kastamet nga amuming iti agamiris iti naimbag ken nasyaat, ken madi. Ken kastamet nga saan kami nga nasusurod nga saan kami nga sumursurod kuno pa aramat iti bilig kinaturay. Ken nangruna-unay isu ti ang kami nga agal-ala iti duol no tiempo iti eleksyon.